Metho na matu kiri Akenya na nkinyagia Amiru riu meterete kwerekera nyumbani ya Senate muthenya wa ruyu, na auki mabishop na athinjiri ma Ngai kuuma ndini mwanya mwanya nimecite bamwe kurombera Amiru na mono mono Senate irikie wega. Senate ni kwirigirwo kwariria kwingirirua kwa gavana wa Meru na auke maringe kura kumubonokia kana kumwinga. Athinjiri ona ni marombete nuntu bwa mbura ya makondoria iria ithiite na mbere kura ntere mwanya mwanya Kenya. Ni baria marombete itigatwike mbura ya asara, indi itwike ya kiguni kiri akari. Muthuri Muriuki na riboti ino kairi. Ni maromba jaria jathithikite muthenya jwa narua ja kurombera kaunti ya Meru na ma nthiguru ya Kenya jatongeretue ngwataniro ya athinjiri rungu rwa mwaburi wa Meru Clergy Forum. Sisi Bwana, tunatangaza ya kwamba kaunti ya Meru imebarikiwa. Hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna divination, hakuna rebellion itakaoinuliwa kinyume cha mapenzi ya Bwana. We encourage our men in the Lord. We declare that our men shall remain the men, the powerful hand of the family, in the name of Jesus Christ. Lord, we also want to remember the women who are the wives and the mothers of our children. Heavenly Father, we know that the women and the mothers play a big role in bringing up a family. And Jehovah God, we want to pray for them, that your Holy Spirit shall continue to minister to the mothers. That Jehovah God, they will give them the right direction, that they will make them the disciplinarians that are required to be, that Heavenly Father, they will be role models as well. If you read from Mark chapter 6, you hear that John the Baptist journeyed with Herod. Herod was in political leadership, John the Baptist was in the spiritual leadership, and also Nathan, the same case. So we pray for our leaders today, we pray for our country, and we ask the Lord also to journey with us and be able to take the corrections and also the advices given by the religious leaders. When Meru is peaceful, you're also peaceful. For thus says the Lord of hosts, the God of Israel, do not let your prophets or your diviners who are in your midst deceive you, nor listen to your dreams which you cause to be. Na kila mtu atafanya sehemu yake. Na sisi kanisa sehemu yetu ni kuomba. Na tunaomba nani? Mungu asiyeshindwa, Mungu ambaye ana nguvu kuliko mwanadamu yote. Amwe na bubu, kirwari rwao, batongetwe Bishop Buria, baugite bakinyite na ndene ya kaunti ya Meru, no mwanka kwithwa kwina urungika. Mwanka anga milengo igachua, anga mbigu ukagita, jaka mucho jonthe jukinyire ari. Kuria ja ngavana ugwitwa Munya, igita rao rirakinya aragita atia? Areta. Kuria ja ngavana ugwitwa Kiraitu, igita rao rirakinya aragita atia? Areta. Kinya ngavana utu na igita rao rirakinya agite atia? Ete. But we will remain one big county. And I am not going to allow small politics and petty politics to divide us. We will be counted as people that stood and spoke our mind and protected the bigger picture. The bigger picture is the Meru people, it's not individuals. Ringa rwigwa bwana. No, we came here for something bigger than one person. We came here to pray and raise our voice for this country. We came here to pray that God may listen to our prayers over the many issues that you people have prayed for. Aria baugite na mwanka nandi bekira unjia mambo ratirine nontu bwa mitugo yao iria itibui. And we also want to make another statement that is important. Tutitikiria muntu aiciitaga bishop kana aiciitaga pastor na imukora. No, it can't work. Ari, if you want to become a bishop, pay the price. If you want to become a reverend, pay the price. Ti wita utamanta amena au, anga una vituko, mara wikire mitandao, mara anga wina, na ndengi no ukwenda gwita na mbere guchita i. It doesn't work that way. Pay the price. And now when I say that, get me right, I'm not saying there is anybody perfect. No, but we pay the price. We become disciplined. We conduct our lives in a way that glorifies God. So I have got the authority to speak that way because I've been preaching for the last 50 years. Nkiripotera Guru TV, mbita Muthuri Muriuki.